Agis guys, ilaglag mo lang pamain ko. Ilaglag mo yung lure. Wala pa, sabit pa dito oh. Yan na. Ay, laki yun na. Yan. Okay lang, grabing tama lang. Ano? Yan sila oh, grabing kapal. Sabit na dito oh. Bebe. Ko. Kahit saan ka magkakis. Grabe talaga ito. Ilay mo konti. Yan. Yun na, doon na. Putik pagkakapal. Bilisan mo. Strike talaga guys. Nakadali na si Kulindoy ha. Unlock ha. Yun na, grabe kain. Sana sila. Pag lumapit yan dito. Maganda habol-habulin eh. Wala mo lang. Dalang yan. Pagpain. May pandaran. Abanak na yun. Kain talaga sila no? Wala na dito. No? Tagal eh. Doon tayo sa una naman mamaya. Yan dito kay bahayan nila to eh. Nakikikulin doon. Good size. Sayang nakabitaw ko. Uy, yun na naman. Yan na. Okay, dyan doon. Di sa unan doon. Hindi na ko lang. Iwas. Kuha yan. Yan. Idoy. Harvest to doy. Wala video doy ah. Ito meron. Meron ako. Kulindoy is in the mood. Laki. Oh guys. Guys. Oh, kitik. Tursahin. Shout out. Uy. Grabe lakas. Lakas talaga yan. Baulo. Yung shoot the ball. Woo! Grabe. Kurang talaga doy. Aroy. Yari na naman. Tagal na naman yan. Hindi sa kala kay mamang yan. Muna. Grabe. Harvest guys. Isang box guys. Ay tama. Bigyan pala sila ibig para may sabaw. May sabaw sila tanghali. Tanghali. Kahit mga kwan lang, dalawa. Piraso. Padin lang mamaya. Ay kulindoy ka. Lukating ko yung akin. Pakimi sa'yo. Makagis pa kami. Ang ano lang yan. Yung mga kawil mo, dalay mo na. Ano ba? Eh ano ba? Ikaw doon doy. Abot mo sa akin. Ito kay Master Kulin. Kuliga din. Daw. Ah, grabe harvest ah. Bira lang, mga bira-bira akin na. Laki oh. Ha! Inuunang huli niya eh. May ice pa, may ice pa. Guys, Laban pa yan. Abot yan. Bira-bira. Bigat ha. Bigat. Uy. Paldo.